Bismillah. Un orphelin chassait tout seul dans les bois. Il était très pauvre et n'avait pas d'amis. C'est pourquoi il chassait seul. Ses vêtements étaient en lambeaux, car nul squaw, mère ou sœur, ne les rapiéçait au retour de ses longues courses dans la forêt. Ce jour, il faisait mauvaise chasse, car il avait parcouru de vastes territoires sans rien trouver à tuer. Vers le soir, il rencontra une bête vivante, mais c'était un tout petit bébé loup, gris et touffu de poils. Il s'assit sur le sol pour le caresser. Toi aussi tu es un orphelin, dit-il. Si tu avais une mère, elle te croquerait tes puces. Je vais te prendre pour frère. Nous serons moins seuls, toi et moi. Il prit le petit loup dans ses bras et continua sa route. À quelque distance, il tua un oiseau et le lui donna à croquer. Puis ils se couchèrent sur les feuilles et s'endormirent. Le lendemain et les jours suivants, pendant de nombreuses lunes, ils chassèrent ensemble. Cependant, la saison devenait mauvaise. Le gibier fouillait vers les terres chaudes et le chasseur ne trouvait à tuer que de petits oiseaux. C'était maigre chair pour tous deux, aussi le loup ne grossissait-il guère. Il grandissait pourtant et bientôt il put aller chasser seul de son côté sur ses longues pattes maigres. Mais la solitude pesait au cœur de l'Indien. Souvent le soir, tandis que montait dans l'air la fumée droite de son feu, il regardait au ciel l'œil fixe de Quenu, l'étoile du nord, qui est allée jusque là-haut pour rejoindre sa bien-aimée. Où trouverai-je à mon tour, gémissait-il, Humangat, mon papillon? Quelle fille voudra de moi dans ma misère? Oh, je n'ai point de wigwam à ouvrir devant elle, avec sa rangée de pots de terre bien alignés, ses couvertures pour le sommeil et le pare-flèche. En peau durcie où sèche la viande, je n'ai point de robe brodée ni de collier de wapoum à lui offrir, point de présent à déposer aux pieds de son père. Mes armes même sont les lames d'un pauvre orphelin. J'ai taillé mon tomahawk comme j'ai pu, dans une souche de bois dur, et les pointes de mes flèches sont de pierres grossièrement éclatées, car je ne puis payer ce que demande le faiseur de flèches pour ses fines pointes d'agate. Le loup le regardait de ses yeux jaunes, pleins de douceur, mais ce n'était qu'un loup, et l'homme se désolait de n'avoir point d'autre ami. Un jour, le loup revenant de la chasse lui apporta un tout petit bébé. Il le tenait entre ses dents par un morceau de son vêtement, qui était riche et brodé de perles et ne lui avait fait aucun mal. C'était une fille. Elle ne criait pas et souriait. Pour la première fois, le loup parla. Il dit: Va au village, c'est tout près. Le jeune homme ne s'étonna guère. Il porta le bébé au village. C'était la fille du chef. Il dit qu'il l'avait trouvée dans la forêt. On lui donna de grands présents et on offrit un festin en son honneur. Le chef avait une autre fille, grande et belle. L'orphelin l'épousa. Il construisit une hutte en écorce de bouleau, spacieuse et bien garnie de fourrure et de peaux de terre. Et bientôt il eut de grandes richesses. Une nuit, le loup revint. Il dit: Je t'ai trompé. Je n'étais pas un bébé loup, j'étais un grand-père. Le Manitou m'a envoyé vers toi pour faire ta fortune, car tu étais brave et digne, et nous avions pitié de toi. Le jeune homme contemplait son vieux compagnon de misère, et il se sentait triste dans son cœur. Il pleura en le regardant s'en aller, mais le loup avait fait sa fortune.